لحظة القبض على منفذي الهجوم الإرهابي في روسيا موسكو. وزي ما احنا شايفين اعترافات المعتقلين المشتبه بهم، مسكوا 11 واحد منهم الأربعة منفذي الهجوم، اعترفوا اعترافات كاملة، وهنجيب لكم صوت وصورة اعترافاتهم، واللي يعرف كمان اللغة الروسية يترجم لنا الفيديو أكتر، هنسمعهم صوت وصورة. بس هقول لكم بيقول ايه دلوقتي وبعدين نسمعهم صوت وصورة. احد المعتقلين المشتبه وصل من تركيا في 4 مارس اذار، وقال ايضا انه عرض عليه مبلغ نحو 1 مليون روبل مقابل قتل الناس. القيمين عليه كلفوه بمهمة قتل جميع الاشخاص الموجودين في القاعة. والراجل ده بيقول لك اسمه فريدون شمس الدين، وتاريخ ميلاده 17 سبتمبر ايلول 1998. اللقطات نشرتها رئيس التحرير المجموعة الإعلامية في روسيا، والتي تنتمي إليها وكالات روسيا الإعلامية. وزي ما انتم شايفين تم القبض عليهم. طيب نسمع صوت وصورة، وأتمنى حد يترجم باللغة الروسية. وزي ما انتم شايفين أقولها بالصعيدي، عكشوهم يا معلم، جبصوهم يا معلم، أو قبضوا عليهم يا معلم، أو قبضوا عليهم يا معلم. تحيا المخابرات الروسية لأنها أنجزت إنجاز عظيم جدا، وهنعرف مين اللي حصل. يعني محدش بيأيد الإرهاب أبدا في العالم، ويعني نحيي هذه العملية ونسمع صوت وصورة ونشوف إيه اللي قالوه. شو؟ 1 مليون روبل. От кого получал? Еще не получал, половину получал. Где получал? По карту. На карту переводил? Да. Где карта? Карту бросали за все, все одежды, не успели потерять. В лесу, да. Где оружие брали? Оружие они сам доставили. Кто они? Не знаю, по телеграмму написали, без имени, без фамилии, без ничего. А как тебя нашли? Ты сам их искал или они тебя нашли? Нет, они мне написали. А почему они именно тебе написали? Не знаю, я слушал там уроки. Ну как так, тебе взяли, предложили просто так убивать людей? Просто так не предлагают никому убивать людей. Нет, я в телеграмме урок учился. Кто задержал? Урок. Что телеграмме? Урок. Урок слушал, да. Проповедник слушал там. Проповедника слушал? Да. И он на тебе написал? Ее помощник мне написал. Как помощника зовут? Не знаю, без имени, без фамилии, без ничего мне написал, только... Когда он тебе написал? Он где-то месяц назад. Что написал конкретно? Он написал, короче, где-то 1 миллион рублей обещал. Что он, с чего начал, что он тебе говорил, что надо сделать? С чего начался разговор? Просто поздоровался сначала, потом мне предлагал... Я согласился. Что предлагал? Деньги что? Предлагал. Деньги предлагал? За да. Что? Что предлагал? За деньги предлагал, что такие дела здесь. Какие дела? Конкретно что он тебе сказал? Такие убийства. Что? Да. Кого убить? Вот на место все они скинули. Они сказали конкретно, кого убивать? Да, люди. Каких? Без разницы, короче, там зайдет и сказал, делайте этого дела. Заходите убивать? Да. Стоп. Стоп. Еще раз, фамилия, имя, отчество, год рождения. Фаридун Шамсидин, 1998 году. Полная дата. 17 сентября. Стоп. Хостел. Хостел по какому адресу, помните? Адрес Дмитриевку, что именно? Ивайче, Чайра, Капхайче, район Дмитриевский. А улица какая? Учусь на Минда. Учусь на Минда, трасса, да. На трассе, говорит. Дмитриевка. Дмитриевка на трассе. Хорошо. С кем он жил там? Хакатизм, да, какой-то. С ним. Мухаммад. С Мухаммадом жил. Еще? Там. Все. С Мухаммадом. Потом с какого времени он с Мухаммадом жил? Мухаммад сказал, что 10-15 дней назад. Мухаммад Кати Чалах, Синдаги Калида. Около месяца вместе. 15-20 дней где-то около месяца жил. Чем они занимались? Чикурный Калима.
Машину он взял, хотели работать. Кто взял машину? Машина Ракиды Рифты. Хариды? Ки Харид? Ахшинуски. Абдулло. Значит, это знакомый Абдулло купил, значит, машину, хотели работать на этой машине. Машину что это, такси или грузоперевозка? Такси, легковушка, маленькая машина, такси хотели работать. Хорошо, Абдулло кто такой? Абдулло Киева. А вот телеграмма, да, мужчина сюда, да, чекаем. Как он с ним познакомился? Телеграм. Он говорит, телеграмме. В телеграмме познакомился? Да, телеграмщина в суде. А по какому это телефону? А телефон ики, телеграм, так и галзаки. Телефон ики, да, телеграм, рулай, кадет. Да, он человек и габы за веку, в том саду и чем. Не-не-не, телефон ики будет. А телефон ики галзаки. Телефон ходу? Ходу, да. Он со своего телефона. Со своего телефона? Да, со своего. Хорошо, телефона. Когда? Каева, коти мужики. Когда именно с Абдулло познакомился? Кайт Абдулло, коти кайшин лошади. وأقول لكم على الأخبار الهجوم الإرهابي على كوروكوس سيتي التسلسل الزمن الأحداث طبعا أبلغ مدير جهاز الأمن الفيدرالي الروسي بوتين باعتقال 11 شخصا من بينهم 4 إرهابيين متورطين بشكل مباشر في الهجوم الإرهابي وبيانات اللجنة التحقيق قتل 93 شخصا لا هم قتل 143 شخص إلى الآن وهذا العدد قابل للارتفاع وبحسب البيانات الأولية فإن أسباب الوفاة هي الخروج الناجمة عن أعيرة نارية والتسمم بمنتجات الاحتراق وكانوا كمان بيضربوا الناس من الخلف بطلقات نارية وهم هاربين كانوا بيضربوهم وأكد مصدر في المخابرات الروسية أن المعلومات الأمريكية حول الإعداد لهجوم إرهابي في موسكو كانت ذات طبيعة عامة دون أي تفاصيل وصف سكرتير مجلس الأمن الروسي الهجوم في كوروكوس سيتي بالوحشي وقال أن الجناة لن يفلتوا وفعلا لن يفلتوا وتم القبض عليهم وزي ما انتم شايفين وهنعرف تفاصيل اكتر تابعوا القناة حتى يصلكم كل جديد واحنا عندنا كل جديد دايما تحياتي لكم وحديثكم ظريف الاديب تحياتي